ini South Burma bisini ngai kaisa tipa mo tha buagra ni kopi laiban hi dud dur khaiga hi khailai jak sung nakoli kamiwo tabok sini aro phaisa boja sini TWF ni block committee ni secretary tei TWF ni block committee member tei sini bisini chairman tei block committee advisory board committee tei sini regional ni secretary vice president tei monitoring committee member tei monitoring committee ni chairman sini har basna mohon jamatia no sini basna mohon mol chamno jeng kop thaisa thaini sarwani bang kisa joraya phalai tini tamani bangoni jeng o parawa nokoli kamio phaiwani nangkhabono kisa bo boroni kok bai kogri chabani bangai angko buja oni hi nokoli khogan he bubagrar mingnin he indong beraino hingnay achang Tripura mothar mingnin himakan he dur tu dur indonga sinin bubagra chong angnay mitung achang kaining na kai hingmin tung achang hamata sinin kailut jeuta je kailut thaiga kailut hi nokoli kan kai supui jai tinga na kair tongpui angnele kair shon bubagra chong na kai riltega hama sinin he je kai thai kan ha oni dur tu dur bubagra mingnin he hinokoli kan chong kai hinril na chang khanung chu maton 16 tarik kan he bud perangka sinin sar purnachandra jamatiarang ha bud tamta penin he atakang mi pasang ta sinin he hinokoli khokan ha ka hingril ka na ka hing mapong piga chang hama sinin supui jai tirang ha na ka hingril na chang kahurta jadu no hina jadu e jadu jadu Sopai ka takuk song sanguri khalai nani jora sopai ka bakuk song pakuri shornai nani jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani jora sopai ka bakuk song pakuri shornai nani himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani jora sopai ka bakuk song pakuri shornai nani jora sopai ka takuk song sangori khalai nani jora sopai ka bakuk song pakuri shornai nani bubagrale bini nini ani thamsani chobani bag samande nage rekha bubagrale bini nini ani mathaino sanani bagai thamsa ngai choba khaye hano narna hani bagai sakni thunyo diui kelangnai thansa ngai choba khaye hano narnai hani bagai shani thino rwai kelangnai jora sopai ka takuk song sangori khalai nani jora sopai ka bakuk song pakuri shornai nani jora sopai ka takuk song sangori khalai nani jora sopai ka bakuk song pakuri shornai nani bonaya ufur bonaya achuk thai bonaya lela thai bonaya
se singla sanai tongo nini ani bagi se coba khaina nango Nini ani bagai se bole chiri kongo nini ani bagi se coba khaina nango Bhai bai di o bukhuk sho Pai thati choba thangai nai Bhai bai di o takuk so pai thangni coba thanglai na Jora sapai ka takhuk so sangori khalai nani Jora sapai ka bukhuk sho pakuri sholai nani Jora sapai kata kuksong sanggori kalai nani Jora sapai ka bukhuk sho pakuri sholai nani